Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar Joyram Ingti arong, Kidu Bey arong lapen Pinkhat Ingti, la rong thom rong arlo non malom barla arvi kejangver pen ajok kedam kevang kesung inghan lapen langbung ajo plengset anpinlo. Rong arat atum bike, gari motor kacheleng kesung thektik pu theklongsi Chokihola Town Committee a Chairman Winson Ronghang alangli ning keme pen amethang akhi chinghonhe pen Jakhongpo niphai kethom arni kacheleng atovar along sangti pen arlong kethokpi asai keklempi. Kedamtang 1952 aningkan malom kachokim arong pining an ningkan 74 an arta plengtanglo. Bonta isi ningduk meme alam abangke Kidu Bey arong, Joyram Ingti arong lapen Pinkhat Ingti arong arlo kacheleng atovar ke tovar ke-ik tovar chelengdun longlelang. Lo kacharli klimsomar atum hithi kulat kedam kevang lapen se kachelang ahem kedam kevang aningkanvang ta barla arve kejangver apor ahut tovar kedam kevang sungpik an. Laso kesung alam Chokihola Town Committee a Chairman Winson Ronghang theklongsi la rong thom arong arlo kacheleng atovar arjon inghan lapen langbung ajo sangti lapen arlong kethokpi asai klempi ponlo. La rong thom arat atum ahin pen pherangke athengno kaningje pon ke ningkan 74 suse pleng-etlo, seta kedamtang pini ason nelitum rong atovar nangkeselam pi pon puke non Chokihola Town Committee a Chairman Winson Ronghang alanglisi kechengsi lang pusi ningje pon. Keningje jongjung pen neli kaningje kangtung abang lahelo. Chokihola Town Committee Chairman Win Ronghang sir alangliphan neli kechoro kangtung abang ke lalo. Neli matha un-e pin pensi alangliphan ke kero kangtunglo, lasi alangli nelitum la-an akeduk lapen akesung labangso atovar non nelitum aphrang jongsi mikarlo, alangli keningje atok ta tok, lasi nelitum kelong nangji, sorkar pen kelong nangji pipe pu anta nelitum kelongdunde kepaphi aronglo. Lasi pini apor sitame alangli jongjung pen alangli nelitum aphan nangkajinso pen labangso atovar osomar atum lo kecharli bai kadokave kedam kevang kachelat akesung akasiksak alangli nelitum along kevang pen alangli theklong pensi la nelitum aphan nangkerap nangketo apot alangliphan ke suri suri ning kangsam lapen ning aklong pen alangliphan akero pilo neli ahin pen. Kedamtang Nilip ahavar along aling apor ahut komatne school fee kipi move aphan kerapdun, komatne se kachelang move kesung mekkri meklang ahut heme jangre atum aphan kesung thektik ahut kerap kachohang atum aphan anta amethang akhi chinghonhe pin pen kipi lapen kerap kepajirdun aning kemenei abangphu pulote Chokihola Town Committee a Chairman Winson Ronghang alangli henlo puta than pon rinti. Bak dolo nelitum arong ladak keseng bonta tovar akememe pensi nelitum kachechaklok pini arni lapuson nelitum kechetheklong ke nelitum ke poka ali asonsi kelongsi nelitum ke kachetheklo, lasi ning arongpiklo. Lasi alangliphan neli choro parpiklo, alangli kam jam along anta arnam le alanglitum aphan pahirjume dunnang lapen semet ke neli ako Karbi atum kachinghon sar lo, town chairman Win Ronghang, neli alangliphan choro parpiklo lapen ning kachingduklo, atheke nelitum arong iphong kevang pen nelitum arong atovar nangthek kanglongsi alangli nelitum aphan nangkangjinso pen pini ke laso atovar nelitum aphan la singkever nelitum aphan nangthokpisi nelitum ning aronglo, chihoklo, nelitum la non ke la hidi ajo jon anat ta hidi la angbong lo ke kaita lang dongkok osomar lo kacharli. Nilip pen Samson Ingti Kathar, KTV News.